Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Ekonomia Fersi bigin abra heri kondre fu leri sma fa fu drai bisnis. A skoro disi abi na marki fu yepi sma di abi den pikinpikin wrokope nanga sma di e denki fu seti wan wrokope fu tyari a wrokope disi go poti a tapu wan moro hei pisi fu bisnis. Dri dei langa den sa kisi skoro fu abi a sabi fu den moro prenspari sani fu seti bisnis. A wroko anu fu a ministeria fu OW di den kari Bouw- en Stedenbouwkundige Werken e du wantu proyekti now ya so. Ministri Nurmohamed ensrefi go fringi wan ai luku fa den tori disi e waka. Munde di psa de di ministri kba teke waka psa ala den proyekti, dan a info a nyunsu libimakandra, nyunsuman sobun abra fa den tori disi e waka, san a si, san a firi, san e psa. 17 fu februari di psa de, dan dri barki bigisma kisi ala sortu sani wan switi dei na Frederikshoop pasi. Na famiri Baldeo nanga Mahabir ben knapu baka a tori disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben drape tu fu psa a dei nanga den bigisma èn taki den tangi fu a pisi di te nanga now den tyari waka fu yepi poti den stonfutu gi Sranan, den fundasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.